Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Longri arlo penang an abangphu bangphi voreng avarsai nangpipo pu pen tangka kerung do-olo. Lasonsi Dhonsing Timung ta inutlo, alangli Osom Bahumukhi Samabay Samiti Limited along inut Divisional Manager lo. Laso ajok penang an abangphu bangphi along tangka inut along 60,000 lakh 1 pangrumpet pen bang 300 sose abangphu bangphi along pen bangso a-bank along voreng anghoi nangpipo pu chechak tekangsi tangka rungsi Diphu pen angtan katphitlo. Lapen a-bank asai hem ta ingkirthiplo. Bangso atangka chehangbom ta longlesi tangka kipivek abangphu bangphi atum pini Diphu Holiram Terang Building along mate kangkirklak asai hem along kachesong asai kedengpon. Tangka pen ke alanglitum nelitum aphan nangchipivek nangji. Alanglitum nahok pen sitame tangka koson ma la rat aphan kerung ilitum along a-proof ta do-et athe halaso neli methang baki alam ne chinidunde. Voiphit sitame neli methang abang ke alanglitum isi advertisement pi ladak. Advertisement pilo je Assam Bahumukhi along job post do. Advertisement pi pen ajoksi neli ta bank vanglo, theklong loklo. Contact number pon pen masi neli phone chokorilo, sir, nanglitum bank along private bank along job post dolang ma pulo, o dolang, nangli office vang-o, nelitum interview nangke-en doji pu. Masi Dhonsing Timung si nangchethan veklo, nelitum ta vanglo ladak, masi jirpi atum pen ta chethanlo to. Private job, private bank lang puvoiphit sitame alangtum si keklem kedam pon mesen pute ili ta to voreng avarsai asapso ke dopo. Pu aphan matha pisi nelitum la-an amonit nelitum dunlo. Dun pen nelitum aphan interview nang-enlo. Interview nang-endet pen masi neli pulo nang nelitum aphan training ahisap kipi do-i ma ave. Ta neli sorni arju. Amatsi lahai sitame hopta rui pen te nanglitum aphan training pipon bomji. Non kecheng pen le LDA puta organizer, accountant lapusi. Mane promotion si nangtum aphan pibompo pu alam lo lapen. Non amat ke salary abang ke nelitum la-an la-an pu fix ke nangpi thekthe. Voiphit sitame nangtum kedam kevang, kaike kevang laso lunch ke nangtum aphan nangkipi doji lapen nelitum non simi gov akam nelitum klembomlo pu Himanta a-signature anta alangli Dhonsing Timung nangpaklang do. Apotsi nelitum simi gov akam nungsi complete choklo pulote salary ta nangtum aphan full salary nangkipi dopo pu alam an the ateng masi nelitum ta lapusi choklem dunbom chepaningding bomlo seta salary pu nangkipi ke ave sitame voiphit seta Durga Puja aphrang nelitum aphan puja bonus pu nangkipi do lata sob aphan pilaple, kisuman aphan pi, kisuman aphan pipe. Laso ta office along penang alam chibong dolo. Tame nangtum kelongle lang atum sita mo aphi longji pu. Ta neli abang mate laso tame nangpi ke asap ke nelitum long dolo. Dak nelitum office along tong tum abang ke, baki abang ke chinidunde. Lasonsi non an tame lapusi ke office abang ke koson koson pen de alangtum aphan government ke si seal check lo, seal check aphi ke nelitum tame non abang ke office nangchingputhuji pu sita nelitum ke dak abang ke klemklelo, nelitum aphan halaso ahut alangli fixed deposit nangkehang do. Non simi gov dam lote lahai nangtum aphan nangke-en an ke nelitum share list pen fixed deposit ke nangchevekji pu alam do, lapen a-receipt ta do, share receipt ta do, fixed deposit ta do. Nelitum kehasut ke pu-an kecharli pa ave ma neli. Komat ma kechehang thek latum abang longlo, kechehang thekthe atum aphan ke lapusi rat aphan tangka kejoi si rung alero, rek arelo lake non sa lam kelonglo. Ladak 3000 above sose amonit do. Si lahai atum aphan ke alanglitum chipivek nangji. Jongsi alangtum pen jongsi kebor nangkebor-i pipon ave, alang chipulo Dhonsing Timung abang pulo neli long ke laso tangka ke Jorhat si neli head office si submit dam-en pu. Sitame alanglitum haladak pen sita nangchi-ulai nangpo laso tangka ke. Nelitum kipu jasemet ke lalu nelitum ke tangka chelong nangpo. Lapen ladak abang ke klemdundelo. Nijang Karbi Anglong Chinthong Amri Kedai arong arat tovar lapen dolong kave ajok kesung kachetong nang. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Chinthong ahavar rong nerkep arong arat tovar lapen dolong kaheno ajok rong nerkep arong arat atum kaningri hangjo. Inglong asor ke chotiki ason ason chojor pen lok pensi hem kachelang-ilo. Non ason kachojordun aphan kedam kevangji aphan tovar kave ajok hanso bivik sita ador kom pensi jor nangkok titilo pusi nangpachinidun. Chinthong lapen Amri kaike kachehelatver adolong non kaheno arji dingkluilo. Bonta nonpu arni anta madu CEM, EM, MLA atum ta thangnat abirta ta nangkelang avepin pusi rong arat atum pen than pachinipon. Chinthong arat atum non kachehelatbom adolong kaphere meme ok chumpran asonsi nangmanlo. Chinthong ahavar aphan local MAC akehai Avijit Kro alangli aphan prapjin pen labangso adolong nangselam pitha pusi kachiningri pedopon. Labangso alam aphuthak abang, mane Avijit Kro chu MAC haidet pen aphi pini arni anta mane nelitum la Chinthong area along Alang vang tahai lo meme seta netum Niyang center pu achom kimi Mukindor center along pini arni ta theklongle lang. Si laso alam kedamtang pen pini anta vangvedet lang apot lasi dolong lapen tovar nangkelangji pu angthek abang pini anta longle lang. Cho-arnisi alang inquiry nangketoi do Semson Rongphar alangli vang bonta pini arni anta laso dolong keklem aphan avepin lang. Rong asor pen ke ajat ta chinidunde lang. Lasi Semson Rongphar ahin pen ko-an lone kachinidun sitame netum dak Niyang center aphan abangke laso dolong alam aputhak abang nonpu ta angring ave lang. Lasi pini arni anta netum la rong throksi arat ke choyor cholang, Bonghom Birik Nempo Angton Hanso anta netum kachoyor cholang aphan ta kanghor pen loksi netum laso dolong along chohelat lapen laso dolong along kachohelat kedo kedamji aphan kaphere lapen kangring dokok, lasi laso dolong aphan prapjin pen nangkerapji aphansi netum ahin pen choningri do. Lasi rong throksi netum PS la Niyang center isi arat sitame kachoningri pon ke la Abhijit Kro Chinthong along akethe lo pusi netum choningri nangkoklo. Sa alang le nangrap pon asonte netum ansose ningpar akeme dokokpo. Lasi kedamtang Prodip Rongpi ta nangrap re kalilo. Chinthong aphan ta kerap dokok tahai lo. Area area along ke sitame Niyang center along nelitum Mukindor PS along ke Prodip Rongpi ta nangraplo, hingbridge aphrang nangrap, laso pen aphi ke nangkerapji abangphu badu ta avedetlo, lasi Abhijit Kro sitame nangkerapji pu angthek dosi netum ta choningrilo, lasi non prapjin pen nelitum aphan rong throksi arat aphan nangrap thek asonte nelitum ta choro parlo, si Abhijit Kro aphansi netum ta choningrilo, laso dolong prapjin pen nangkerapji aphansi choningrilo. Khoyasing Bongrung lapen Phuloni APHLC asong atum pen pherangke amei kephapon. Kangri kangkrang pen ahut lam kachingki ason kachere akenangsot. Paipai niphai 28 arni adap porphai 11 apor malom Phuloni constituency keparlo Phuloni APHLC aro atum pen pherangke amei kangnipon. Labangso amei kangnipon nangkok atheke kedamtang arni inut Phuloni LAMPS kilik along APHLC amen pen kachepatedun abangphu Khoyasing Bongrung pu aphan Congress a-leader kachekrong abangphu Dorsing Singnar abang phone call amat Khoyasing Bongrung abang asap-o birthday kidun amat horjun chet ahut lam asap-o ningjedun pen titi dokoklo. Bonta lahai alam ke ahok alam kali, neli APHLC aphan ningchethedun pen ajok cherapdun pemeji lapen poisa la-an la-an ke-en pu alam ke ahok kali. Jok along ta poisa abang ke en-e lapen lasonsi inut leader kachekrong Dorsing Singnar pu abangphu anuttin aphan phone call pen record thapji aphan kabor-i dopik, lasi lason a-leader kachekrong aphan ningduklo puta ningjepon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Men abang ke Khoyasing Bongrung, neli rong abang Langthing Phangcho rong. Laso alam aputhak alam non neli kaningje abang ke la LAMPS along nelitum candidate kethur alam doikoklo lapen la alanglitum nelitum aphan la jitu opposition a-party atum nelitum aphan nangpu, la alangli Dorsing Singnar kaningje pen alam neliphan nangpu-iklo je a phone nangchelo abang ta 10:30 apor anlo. Thik neli ta kangri kangkrang pen. Amatsi alangli abang nangputhulang, neliphan ta withdraw noi pulo. Lasi laso alam pen ta penang an nangpu-iklang. Pen nangkarju nangpatet tok ta do-ik-o. Aphrang si ke neliphan abang ke nangpu-iklo, la Congress I along pensi, neli ta aphrang ke Congress I lo, sitame neli ke la Bangalore Karnataka pen vangjui pen aphi ke la MLA laso election pen jutdet aphi ke neli dak nangchelelo Karbi Anglong ladak la Phuloni a-district nangchele-iklo, sitame neli abang ke halatum a-party abang choi-e pu amatsi neli ke APHLC anat abangsi neli ke lodun-ik choklo. Amat laso alam aputhak alam abang ke alangli abang aning nangcherengno pen ajoine penlo neliphan nangarju tap nangarju phrulo. Ta o nane pen atangka alanglitum along pensi vandet, lasak dak pensi APHLC lahai kethur pu nangthan-iklo. Lahai alangli abang voice record nangbipi-ikkoklo, lasi neli abang ke Congress I anat abang ke ning dokde, pen nening hanghe pusi neli ke lapu anat APHLC anat abangsi dun-ik joilo. Lasi neli non anta la APHLC anat abangsi do-ik thiplang, lapen la nelitum klemrappet APHLC party lapen la nelitum an abang ke la nelitum secretary president atum anta nelitum non anta lapusi do thiplang. Lasi alangli abang ke neliphan nangpulo je Hemari Teron asopo Sanjeev Teron along pensi poisa KNC, APHLC thur kethurdun ma pu lahai ta nang-arju-iklo. Lasi poisa ta vandet pusi nangpu-ik, seta neli ke chingki ta longle, pen alangliphan ta Dorsing Singnar aphan ta neli ke chingki longle pinlang, laso aphrang pen ke. Anke la non LAMPS, nelitum along LAMPS along la candidate kethur la bang krepho angbong sitame nelitum laso atengsi nelitum keklempon kedampon sitame nelitum laso ateng pensi dodam-ikbom, nelitum chingki longle. Lasi alanglitum aphan ta neli labang ke, neli ahin pen abang ke hingno pusi pu-ik nangkoklo. Lasi la Congress ai anat abang ke neli ke ining hanghedetlo. Lasi pu APHLC anat abangsi neli ke non anta lapusi do-ikbom. Lasi alangli abang neliphan voice record pachethang abang ke labang ke choi-edetlo. Inut a-leader, inut a-candidate pu-ik abang ke la Dorsing Singnar abang alangli abang kaningje dam abang choi-edetlo. Laso abang ke neli lasi diya chohang-iklo, la alangli Timung asangho atum aphan ita kadokave la nelitum klemrappet APHLC mate la nelitum kachesongbom, sisi laso aphuthak arat atum an aphan ta neli ahin pen abang choningri-iklo. Lasi halaso alam abang ke neli mo pen ta than-iklo, kangri kangkrang. Laso ajoine pen neliphan phone nanglo pen nangkarju ta nangtarlip-ik-o. Lasi neli ke laso alam pen abang masi non pini la rat along sitame neli diya chohang-iklo. Teron sangho longle, Teron sangho abang ke hala Dorsing Singnar abangsi alanglisi keningje. La neli abang ke laphan abang poisa pi pu abang neli arjulongle. Athema neli Karnataka kedo thu aphrang neli Congress ai dunbomlang, neli halaso thu abangsi ho Karnataka poisa nang supply. La Sanjeev Teron abang nelitum aphan, oh, corona thu laso poisa kethanji pu amat alangli la Dorsing Singnar abang nangkarju. Eastern Karbi Anglong College along ingdeng 17 aphong Freshers Social Meet ketalon pon. Paipai niphai 28 arni Hanjanglangso Eastern Karbi Anglong College along 2023 aningkan apharman pini Freshers Social Meet amei kangni pon. Sai amo ateng porphai 10 ra achitim apor pen pining 2023 aningkan pen HS first year lapen TDC first semester kecharli a-osomar atum aphan kedeng amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM IC Higher Education Richard Tokbi chetongdun. Lapen Bokajan Education Block Chairman Sardili Bey atum aphan chengmuri pongsi arki pen Karbi Gorkha akekan heihui pensi dengponlo. Bangso aphi Eastern Karbi Anglong College student atum pen kedeng alun jumesen alun parjusi mei pangchengponlo. Eastern Karbi Anglong College Principal Dr. Anil Chandra Das kachepahemphu amei along Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi kejai ke thanbang lapen charli a-osomar atum angbong mesen nangji, thanbang atum ta apor ateng pen lo than nangji lapen kecharli a-osomar atum ta thanbang atum akethan ateng pen charlidun peme nangji. Kevangjilang arni Karbi Anglong angkang a-college pen akemenei a-college anongnam kevan thekji aphan bor-i nangji. Charli a-osomar atum jumesen ingthirjir a-ot chepindeng pensi charlidun peme nangji. Jongsi charli pememe pulo tangte pirthe akangting asonlo. Nangli jongsi charli thekser pulote rat pangri chokomar rire pin penta kaprek kaprek asai penta kai along kerengdunji aphan akesung avelo. Laso pen non akimi charli a-osomar atum mesen charlidun peme nangji pu heihui thantekang. Rat pangri pen thekser thekser kecharli atum aphan ason ason akerap pi pajirpon. Laso along kelongdunji aphan ta kecharli kethek kachepate akenangsot. Lo kethek pen det longri havar hapat cheraikom thekpo. Lasi kecharli ahin paprangdun nangji puta EM Richard Tokbi jaitekang. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Jok non Karbi Anglong Gunotsav ta non October chiklo ni pini pon. A-date fix avelang, seta dopo, lapen Assam along pen Samagraha pen kipi pon. Laso Gunotsav ta doji. Por tame nelitum Karbi Anglong pen sami kabor-i pon, kamatha pon do. Lo kecharli anat kaita me CEM sir kamatha paprang thekji, Karbi atum tame literacy anat, education anat, educated anat kamatha pen kamon-e pen ajok 11 blocks a-chairman pathik pon. Laso 11 blocks a-chairman atum jate je school, LP school pen chenglok up to college level an tame lang langdun longpo. Haladak school along bench desk kave pen chenglok, school ahem kave pen chenglok, alangtum pensi report itum aphan nangpipo, neliphan nangpipo, neli pa ako CEM sir aphan pilongpo. Jate je education ahin na kepaphit kere ji aphan. Lasi itum CEM sir a-dreams along, kamatha along itum cherap chitudun nangji. Lasi neli ahin pen sitame alangliphan achiro pilo, la education mane board a-chairman block wise report thek. Deithor Veterinary Sub Center pen longhong avur kedo-o ajok sai kedengpon. Paipai niphai 28 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Deithor Police Station keparlo Deithor Veterinary Sub Center along non malom longhong avur kedo-o ajok Doctor Jha ahin pen sai kedengpon. Monit atum hem rit chobochelo pulotangte bari bithung det le choklem ponchot nangji kali. Reng-et marat mareng api anta pangreng pon nangji. Lasonsi bi vo longhong pen chenglok kaprek kaprek api anta kapangreng pon akenangsot. Lapen ke honghari atum ke se karkli ahut sitame ke-en pon nangkok lapen chojor cholang ta melo lapen marat mareng api penta penang an ale cholong-i un. Sitame non malom ke longhong ke penang an avur pen ajok chopangreng anat anta natnat asonsi thekponlong. Lason pulote ahem ahemphu atum ta ale avedetpo. Lasi veterinary department atum pen non malom longhong avur do-o pu mathasi Karbi Anglong angkangpi anta dode sangse pen sai dengponbomlo puta Doctor Jha pen than pachinipon. Lapen injection sitame pinangji pu pinkhatponsi ladak Deithor area along ta longhong avur do-olo pu mathaponsi Deithor Veterinary Sub Center Doctor Jha ta longhong avur kedo adim along an mate arong tin an humri damsi injection pidamlo. Lapen free mate akejoi pensi injection piponbomlo puta thanpon. Lapen ke Golaghat district pen ke longhong aso pavan aret nangnelo. Athema Karbi Anglong ke organic ahormu si jasemet ke kepacho. Laso apotsi Karbi Anglong ke avur kejumchetlo puta thanpon. Lasi Golaghat district pen longhong aso ke kepavan abang ke ingtonpon nangpo puta Doctor Jha pen Deithor arat atum aphan pachinipon. Lasi un-an pen abang ke kevanvedetji aphan ta bor-i nangji puta pachiniponthu. Jongsi Golaghat district pen le longhong aso vanve pulote ladak Deithor area along longhong avur abang ke jumchetji puta Deithor Veterinary Sub Center Doctor Jha pen thanpon. Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News.